aleyküm, sayğılı dostlar, vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun! ATR telekanalınıñ efirinde Yırla sazım programması ve biz, daim olğanı kibi, öz sayıq seyircilerimizni can-yürekten selâmlaymız. Bugün biz ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl ile solistlerimiznen bu yayınımıznı yaraştıracaqmız. Afize hanım Kasara, Asan Bilâlov, Cemil Karikov, işte, bugün yoq, qorqmañız, bir şey olmadı. Cemil ağa, işte, Yahşı çalışqan insan, aytalar, yahşı raatlanmağa kerek eken. Mına bu şeyni becere Cemil ağa. Lâkin biz bilemiz, elbette, bu raatlıq da bazı bir işlernen bağlı. Eñ esası, kene de, elbette, Cemil ağa bizlernen olacaq bir qaç vaqıttan soñra. Men ise, elbette, endi Afize hanım, Asan beyge muracaat etmege isteyim. İşte, biz mına nasıl yañı bir devirge tüştik, öyle aytmağa mümkün. Yılbaşını qayd ettik. Nenen belgilendi, Afize hanım, siz içün? İşte, ne aytsam olur, keçen sene, mına 12 senesi, o da bizim içün, bilmeyim, ATR kanal içün, Yırla sazım programması içün pek semereli oldı. Yılla, yıl devamında çoq bir programmalar yazıldı, çoq meraqlı yırlar kene halqımızın ögüne kösterdik. Men bellesem, o pek müim, em de pek kerekli şey, çünki bizim halq yırlarımız, halq avalarımız işitmek kerek, bizim yaşlarımız, olarnıñ içlerine siñmek kerek. İşte, o zaman bizim yapqan işimiz devamı olacaq. İşte, yıl başında men ne aytmaq ister edim? Aslı ister edim bütün halqımıza, bütün seyircilerimizge yılbaşı bayramı, işte, Yañı yıl hayırlı olsun er keze. ATR kanalğa, ebet, yañı yönelişler, oğurlı yollar olsun, yıl devamında yañı-yañı programmalar bizim, işte, halqımıza kösterilsin. Em de, işte, hayırlı yıllar olsun er kes içün. Çoq-çoq sağ oluñız böyle acayip samimiy sözler içün. Endi Asan beyden soramaq isteyim, duyulamı bu yañı yıl asılda başlağanı? Ya da er şey kitkeni kibi kite, iş, iş, iş. Ekinci sözleriñiz doğru maña ola. Ne içün? Men uje beş yıl içinde men bu bayramğa yaqınlaşmayım. Çünki biz er yañı yılda çalışamız. Onıñ içün bizge bu bayram degil, bu bizge. Yañı yılda çalışma demek. Ziyadece iş ola. İş ola ve bizim seyircilerimiz de ekranlar qarşısında tizilip, bizlerni seyir eteler. Sizler içün bu meraqlı yayın, elbette, qıymetli dostlar. Biz ise bu yerde, kimerde çalışmağa kerek ola böyle meraqlı yayınlarnı yapmaq içün. Ve bugün bizde pek acayip yır, nağmeler, avalar olacaq. Ve olardan birincisi, Ağrava haytarma ve onıñ adı Azbarımda balta qaldı Degen nağme. Yusuf ağa, men bilem, ziyadece bile bu aqta, lâkin Yusuf ağa bundan evel işte ayttı, bilmem, bir insan baltanı unutqan azbarda ve ondan soñra böyle bir ağrava peyda olğan, acayip bir ağrava. Ve keliñiz, işte, diñleyik, Ağrava ve haytarma, Azbarımda balta qaldı. Qışqa pek aktual bir nağmedir. Mına böyle acayip nağme, qıymetli dostlar. Men daa bir kere hatırlatam, işte, Yusuf ağa Suleymanovnıñ yardımı ile yañğıradı bu ava ve bunınen beraber Yusuf ağa daa neni ayttı, aslında bu avanıñ, işte, yır şekili de bar edi bir zamanları. Mına böyle malümat, qıymetli dostlar, pek güzel ki, işte, ATR telekanalı yanında böyle ustalar çalışalar ve bizler yañı-yañı malümatlarnı bilemiz. Ve daa bir yañı malümatnı bileceksiz şimdi sizler. Bizde nevbette Aydı da canım acayip yır olacaq Afize hanımnıñ icrasında. Afize hanım, ne aytma mümkün bu yır aqqında? Pek dülber yır, e? Ebet, bu pek belli yır. Er kes, nu, çoqusı bileler onı. Bu populâr bir yır halqımıznıñ arasında. Aydı da canım, elâ közlüm, men saña keldim. Alıñı, ehvalıñı sormaya keldim. Öyle bir sözleri var birinci beytte. Belli yır, em de sevimli yırlardan biri, çünki mına biz yırlağanda, repetitsiya yapqanda çalğıcılarımız episi onı sevip böyle repetitsiya yaptıq, işte. Ya kim teklif etti aynı bu yırnı, Afize hanım? Aslı men bu yır, ebet, repertuarımda var. Men teklif ettim, çünki başqa bir yırı seçtik. Deyim, belkim bu olsun, çünki yüregime böyle daa ziyade yata da. Öyle işte, onı seçtik. Şimdi, aziz dostlar, siziñ yürekleriñizge de yatar, şübesiz, men eminim, çünki Afize hanım icra etecek. Aydı da canım yırını Elâ közlüm. Keliñiz, diñleyik epimiz beraberlikte. Diñledik bu acayip yırnı, kerçekten de pek meraqlı. Bizim qarbaba dedelerimiz de elâ közlerge barıp, saçlarını örgenler, soñra bazarğa alıp ketkenler. Ekinci beyiti böyle tamam ahay yırlanğan beyiti, amma birinci ve üçünci beyitni mümkün böyle uydurmaya, işte, qadın yırlağan. Pek güzel ve kerçekten de böyle melodik taraftan pek acayip yır. Biz de mında diñledik sallana-sallana. Şimdi ise nevbetteki yır olacaq Asan beyniñ icrasında. Bu da belli yır, men eminim, bizim seyircilerimiz, mühlislerimiz onı pek sevedir. Çaqıcı degen yır. Asan ilk sefer icra etecek bu yırnı. Ebet, men bu yırnı birinci kere yırlacam ve bu yırnı azırlanğan vaqıtta maña azçıq qıyın oldı, çünki men bu yırnı bir kere de yırlamadım ve internette qıdırıp, anda-mında qıdırıp, men zapisni yoqtır. Nu, maña qolğa tüşmedi. Lâkin men anau internette bir şey taptım, türklerde eken bu yır bar, lâkin onı adı Çaqıcı dögül. Türkler, Türkiyede bu, aynı bu variant var, Çaqırcı degen türkü, onı da Çaqırcı, Çaqıcı deyler, ep türlü. Ya, doğrusı, manasına köre nasıl olması kerek aslında? Bizim ustalarımız ayta, Çaqıcı doğru olacaq. Çaqıcı, işte biz bundan evel laqırdı ettik, bu pıçaqlarnı yasağan adammı, ya da çaq aytalar, e? Men bilem, qartbabam öyle ayta edi, Çaqnı ber maña, qoyma pıçaqqa ve onıñ içün de çaqıcı doğrusı olması kerek, e? Men bellesem, çaqı demek, demek, hatlanğan pıçaq bar da, ona çaqı deyler. Men bellesem, babam da öyle aytadı, aqılıma şimdi hatırlayım. Em de bizim halqımıznıñ arasında bu belli yır, em de Türkiyede işte bir yırımız demek mümkün. Türkiyede bu türküniñ adı İzmir'in kavakları, çoq belli, böyle populâr bir yır o da. Bu yırda halqımızın eski, işte, esli başlılar bu türküyü çoq bileler. İşte, onı kerek yırlamaya da, yaşlar da bilsin de. Onı da ögrensin. Demek, qıymetli dostlar, Çaqıcı yırla sazım programmasında ya da Türkiyede onıñ adı İzmirniñ qavaqları, sözleri tamam böyle, e, Afize hanım, oşay, e, sözleri? Sözleri oşay, lâkin muzıkası azçıq, birazçıq ferqı bar, e. İşte, keliñiz, diñleyik, qıymetli dostlar, bu yırnı Asan Bilâlovnıñ icrasında. Çaqıcıda dağdan eneyim, Qorquda nedir bilmeyim. Çaqıcıda dağdan eneyim, Qorquda nedir bilmeyim. Maña derler çaqıcı, Dala fidan boylu, Etrafım duşman tolu. Maña derler çaqıcı, Dala fidan boylu, Etrafım duşman tolu. Çaqıcı. Çaqıcını urdılar, Soñra da peşman oldılar. Çaqıcını urdılar, Soñra da peşman oldılar. Maña derler çaqıcı, Dal fidan boylu, Etrafım duşman tolu. Maña derler çaqıcı, Dal fidan boylu, Etrafım duşman tolu. Çaqıcını tuttılar, zindanlara attılar. Çaqıcını tuttılar, zindanlara attılar. Cenazesin qılınmazdan dal fidan boylu mezarına qoydılar. Cenazesin qılınmazdan dal fidan boylu mezarına qoydılar. Atma da çavuş urarsıñ, Soñra da peşman olursıñ. Atma da çavuş urarsıñ, Soñra da peşman olursıñ. Aylar keçmez, yıllar da keçmez, Dal fidan boylu, Sen cezanı bulursıñ. Aylar keçmez, yıllar da keçmez, Dal fidan boylu, Sen cezanı bulursıñ. Çaqıcı yırnı diñledik, qıymetli dostlar, ve daa bir fikir peyda oldı ustalarımız arasında, Yusuf ağa Suleymanov bildire, çaqıcı demek mümkün aytmağa nasıl, çaqqan insan, e, işte, bir de birini çaqqan insan, böyle manası da olması mümkün. Ve Asan da bir şeyler aytmağa istey. Bu yırnı yırlağan soñ, Asan. Yırlağandan soñ, da yazarlağan da vaqıtta, ekinci vot etot vot variant, o, men bellesem, doğru olacaq, çünki beyitlerde manası, nu, buğa kelişe, bu duyula, oğa kelişe. Birinci, ekinci beyetlerde sözleri bar, eto, maña derler çaqıcı, onıñ içün, nu, etrafımda çoq duşmanlım, duşmanlarım bar, onıñ içün men bellesem, ekinci variant doğru olacaq. İşte, qıymetli dostlar, biz bizim yayınımızda böyle, işte, çeşit Malümatlarnı ögrenip, sizlerge taqdim etmege tırışamız. Afize hanım, siz de bir şey Men qoşacaq daa ediñiz. şimdi düşündim de, ne qoşmaq isteyim. Bekim bu insan, mına Çaqıcı degen insan, pek böyle adaletli insan da, böyle doğru tarafını qıdırğan da, bekim de onıñ içün böyle Çaqıcı dep aytalar ona da, barıp çaqqanmı, bir şey söylegenmi, böyle men düşündim şimdi. Ve endi seyircilerimizge de muracaat etmeye mümkün, belki siz de Diger bir malümatlar bardır, belki başqa bir bilgileriñiz bardır, işte yazıñız bizge, haber etiñiz. Asılında biz daima bu yıl devamında da sizlernen beraber çalışmağa, olmağa tırışacaqmız. Bizim daimiy rubrikamız ep devam etecek ve bugün de biz siziñ diqqatıñızğa bir acayip qartbabamamıznıñ icrasında yırnı taqdim etmege isteymiz. Men Tuvaq köyünden Qaraqaş Ümerniñ oğlu Eyvaz. Doğdım men 33 senesi, 1933 senesi Tuvaq köyüne. İcra etecem şu Qırım nesi da, a o Yeşil Qırım. Buyurıñız. Buyurayımmı? Yeşil Qırım qaraman yigitleri, Dağlarnen açalar top çeçekleri. Yeşil Qırım qaraman yigitleri, Dağlarnen açalar top çeçekleri. Büyük, küçük çalışmaq içün, Epsimizin ihtibar içün. Büyük, küçük çalışmaq içün, Epimizin ihtibar içün. Bu yerlernen arslanıdır çobanlar, Yeşil çemenlikte otlar qoyunlar, Bu yerlernen arslanıdır çobanlar, Yeşil çemenlikte otlar qoyunlar. Ant ettim can fida etemiz, Yurdumız içün biz küreşemiz. Ant ettim can fida etemiz, Yurdumız içün biz küreşemiz. Endi tatar halqı Qırıma yaşaycaq, Al bayraqlarnı kökke sallaycaq. Endi tatar halqı Qırıma yaşaycaq, Al bayraqlarnı kökke sallaycaq. Aziz dostlar, biz kene de devam etemiz bu Yırla sazım programmasında ve men daa bir kere hatırlayım, biz, işte, bizim mühlislerimiznen beraber, seyircilerimiznen beraberlikte daa da çoq kereler körüşecekmiz, mıtlaqa sizlerni ziyaret etmege tırışacaqmız, onıñ içün Yazıñız bizge, telefon açıñız, belki siziñ ana, ana-babañız, qartbaba-dedeleriñiz bardır yırlamağa bilgen. Biz mıtlaq bararıq ve sizlerni yazarıq, soñra yayınımızda köstererik. Şimdi biz devam etemiz ve bizde bugün premyera, doğrumı, Afize hanım? Doğru. Şimdi olacaq premyera. Şimdi olacaq türkü, Senden nas vazgeçeyim. Bu türkü Cemil bey çıqardı, böyle aytmaq mümkün, çünki bir yerde bu yır yañğıramadı. Em de Tatlı ses konkursında Cemil beyniñ talebesi olaraq Aziza Hacırahimova yırladı bu türkü ilk sefer bala konkursına. Ne demek isteyim, bu qadın türküsi. Qız türküsi, Olar qızlar pek içün. az, e, bizde? Olar pek az, pek az. Men bilmeyim ne sebepten, bekim de. Ziyadece, demek, erkekler Erkekler yırlarını yazğan. yırlaydılar. Türkülerimiz çoqusı, çoqusı erkekler içün. Bu ayrıca türkü, bu qadın-qızlar içün türkü yırlanğan. Çoq meraqlı sözleri var, em de aslı da icra etilmegen bir yır. İşte bugün öyle bir premyera olacaq, sağ olsun Cemil bey, onı taptı, işledi. İşte şimdi qısmet olsa, inşallah seyircilerimiz bu türküyü diñlerler. Demek, ilk sefer Yırla sazım programmasında, asılında, işte bir çoq programmalarda Afize hanım ve ATR telekanalı yanında çalışqan ansambl Senden nasıl vazgeçeyim? Şimdi bunı biz bilecekmiz. Pencereden. bir yır, lâkin men neni añladım, işte, eger kerçek sevseñ, vazgeçmege çaresi yoq eken. Afize hanım, bu yırdan bunı añlamağa mümkün. Ve dülber, acayip, böyle çeşit tabiatlı yır. Ve Bugünki yayınımız asılında böyle şekilde keçti. Qıymetli dostlar, biz yavaş-yavaş endi yayınıñ soñuna yaqınlaşamız. Lâkin yayınımıznıñ soñunda da acayip bir yır olacaq. Men bellesem, epimiz arz eter edik, e, o yır aqqında, yani o qaraman yerinde bulunmağa. Ve Asan bugün ziyadece bahtlı, çünki o icra etecek bu yırnı on sekizge keldi dep. On sekizge keldi yaşım, degen yır. Elbette. Yırlağanda bir şeyler deñişemi yürekte, Asan, bu yırnı? Bilesiñ, Ridvan bey, men 43 üç yaşına kirip, ep bir menim yüregim 18 yaş yaşa Men kete. eminim, şimdi bizlerni seyretken atta 70 yaştaki qartlarımız da aynı öyle tüşünedir, e? Elbet, adam, adamğa qart kele, Ne telu, yürekke. Yürek, yürek 18 yaşında olsa, adam 18 yaşında olacaq, inşallah. Mına böyle acayip noqtada biz yayınımıznı yekünleycekmiz bugün, qıymetli dostlar. Daima yüregiñiz, siz özüñiz 18 yaştaki kibi oluñız ve daima ATR telekanalını seyir etiñiz, Yırla sazım programmasını. Belki bu meselede biraz yengilce olur, 18 yaştaki kibi Olursız, biz sizlernen sağlıqlaşamız ve ilerideki yayınlarımızda elbette körüşecekmiz. On sekizge keldi yaşım, Sevdalıqta qaldı başım. Bilgen olsam sevmez edim, Asıl göñlüm bermez edim. Yaş yüregim otqa yandı ya. Bilgen olsam sevmez edim, Asıl göñlüm bermez edim. Yaş yüregim otqa yandı ya. Ay doğayır, aylanalmaz, Qalbim saña dayanalmaz. Eki türlü qalbim bar, olup canım dayanmaz. Yaş yüregim otqa yandı ya. Eki türlü qalbim bar, olup canım dayanmaz. Yaş yüregim otqa yandı ya. On sekizde kördim seni, on doquzda sevdim seni. On doquzda nişan berdim, lâkin dostlar yaş edim, yaş yüregim otqa yandı ya. On doquzda nişan berdim, lâkin dostlar yaş edim, yaş yüregim otqa yandı ya. Suv aqayır yetip dizden, Ne yamanlıq kördim bizden. Duşmanlarım ne söyledi, Yürüşini kestim bizden. Yaş yüregim otqa yandı ya. Duşmanlarım ne söyledi, Yürüşini kestim bizden. Yaş yüregim otqa yandı ya. Bilgen olsañ. Sevmez edim, asıl göñlüm bermez edim, Yaş yüregim otqa yandı, yar. Bilgen olsam sevmez edim, asıl göñlüm bermez edim, Yaş yüregim.